קול הלשון, די תורה אין יעדער פלאץ. די גמרא זאגט אין מסכת ברכות, הזאת יתפלל, א מענטש דארף דאווענען אלעמאל לעת מצוא. די גמרא גיבט אפאר דוגמאות וואס הייסט לעת מצוא, א מענטש דארף אלעמאל דאווענען ער זאל האבן א סייעתא דשמיא אין ספעציעלע צייטן, ס'איז דא זמנים אין לעבן וואס א מענטש דארף האבן אסאך אסאך תפילות, אדער גייט עס ארויף די זיווג פון א מענטשן, לאחר 120 פון א מענטשן, און נאך דוגמאות וואס די גמרא גיבט אז א מענטש דארף וויסן, דו קענסט נישט וויסן ווען ס'וועט זיין, ווי אזוי ס'וועט זיין, אבער נאך אביסל תפילה, תפילה וועט דיר אלעמאל העלפן. איז דא אין די ליקוטים פון די שפת אמת אויף תרכ"ט זאגט די שפת אמת א מורא'דיגן יסוד, ער זאגט אז לעת מצוא גייט ארויף אויף עשרת ימי תשובה, ס'איז דא די זמנים וואס א מענטש ווערט נאכאמאל באשאפן, יעדע יאר גייט אריין נייע חיות פאר זיין נשמה, מצוא איז א לשון אז דער מענטש ווערט נאכאמאל כי מצאם, דאס הייסט ער ווערט פון דאס ניי באשאפן, און א מענטש דארף האבן אסאך אסאך סייעתא דשמיא און אסאך תפילה אז אין דעם זמן, אין דעם זמן זאל ער זאל ער זיך בויען ריכטיג נאכאמאל. א יונג ביימל ווען ס'וואקסט איז אנהייב דארף מען צושטעלן אזעלכע סארט העלצער פון די צוויי זייטן בכדי אז ס'זאל וואקסן גלייך, נאכדעם בסייעתא דשמיא עס איז געוואקסן גלייך קען מען האפן אז עס זאל ממשיך זיין ריכטיג. אבער אויב ס'איז געוואקסן קרום איז שפעטער זייער זייער שווער צו עס מסדר זיין. אלע ווייסן אז אין די יונגע יארן פון א מענטש, מען דארף אזויפיל טרערן מיט סייעתא דשמיא, אז מען זאל זיך שטעלן ריכטיג, יראת שמים, ריכטיגע שאיפות, גוטע חברים. עשרת ימי תשובה איז נאכאמאל וואס א מענטש ווערט נאכאמאל באשאפן, און ער דארף האבן א ספעציעלע סייעתא דשמיא צו האבן די ריכטיגע מחשבות, די ריכטיגע מהלכים, אז ער זאל זיך בויען ריכטיג פאר דעם יאר. אויב מען בויט זיך ריכטיג, זאגט דער שפת אמת, איז אפילו נאכדעם וואס ער גייט אוועק דעם מורא'דיגע זמן, איז די מענטש שוין אסאך אסאך בעסער אוועקגעשטעלט. איז זאגט ער דארטן זייער אינטערעסאנטע יסוד וואס איז נוגע אויף למעשה. אז וואס דארף מען טון אין אזא זמן? וועלכע ספרים דארף מען לערנען? אפשר ספרי קבלה? אפשר דארף מען טון עפעס טיפע ענינים? זאגט ער ניין. אין אזעלכע זמנים איז די שטערקסטע זאך וואס א מענטש קען טון איז זיך נאכאמאל דערמאנען די דברים פשוטים, די יסודות פון א איד. ער זאגט אז עשרת ימי תשובה איז דא א ענין אז מען זאל נאכאמאל איבער'חזר'ן אזוי ווי די עשרת הדיברות. דאס וואס ראש השנה זאגט מען מלכיות איז קעגן אנכי, מען הייבט אן נאכאמאל פריש, א' תשרי הייבט מען אן לערנען די תורה, און מען שטעלט אוועק דעם ערשטן מאמר אנכי פון עשרת הדיברות, מען הארעוועט אריין אין דעם צען פסוקים אויף דעם ענין שמע ישראל, און א מענטש דערמאנט זיך נאכאמאל דעם געוואלדיגע פשטות אז דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט און פירט די וועלט און איז משגיח אויף אלע אויף יעדן פרט ופרט. די זעלבע זאך איז דא די עשרה מאמרות וואס מיט דעם איז די וועלט באשאפן געווארן, זאגט די שפת אמת, די ערשטע פון די עשרה מאמרות איז דער אייבערשטער באשאפן ויאמר יהי אור, תדשא הארץ דשא, ס'איז דא די צען מאמרות, איז דער מאמר פון בראשית איז די ערשטע, בראשית, און מ'איז עוסק אין די ערשטע טאג פון תשרי נאכאמאל לערנען פרשת בראשית, מ'לערנט עס, מ'נעמט עס אריין טיף אריין אין די נשמה אריין. לאמיר זיך אביסעלע מתבונן זיין אין די ווערטער פון שפת אמת, וואס מיינט עס כלפי די סארט לעבן וואס א מענטש האט? יעדע איד, ווען מען זאל אים צוריקשטעלן מיט א מיט א פשטות צו די אלע יסודות אין אידישקייט, יסודות אין אידישקייט מיינט מען ממש ממש פשוט, פשוט, דו דרייסט זיך אין א וועלט, איינער האט באשאפן דעם וועלט, שאו מרום עיניכם, מי ברא אלה, דער רמב"ם, די פשוטע זאך, דו זעסט ביימער, דו זעסט חכמת הבריאה, דו זעסט וואס הייסט א מענטש מיט די גאנצע בריאה, איינער האט דאך עס באשאפן, ס'מוז דאך האבן א תכלית. און א מענטש גייט צוריק צו דעם יסוד וואס הייסט זיין א עבד פאר די רבונו של עולם. ווען א מענטש זאל זיך נאכאמאל מתבונן זיין אין אזעלכע יסודות, אזויפיל בלבולים און אזויפיל יצר הרע'ס וואלטן אוועקגעפאלן. ער וואלט צוריק געגאנגען צו א פשטות, און זאכן וואלטן געשטימט אין זיין לעבן, ער וואלט געוואוסט אפילו וואס ער האט צו טון, אין אזויפיל ספיקות וואלט א מענטש געקענט וויסן, דארף מען טון אזוי, דארף מען טון אזוי, ס'איז נישט אזוי קאמפליצירט. נאר ווען א מענטש איז אוועקגעגאנגען פון דעם פשטות, ער קומט מיט אזעלכע חקירות, מיט שאלות, ער איז שוין אוועקגעגאנגען, ער איז קרום געווארן, דארף מען אסאך מאל צוריקברענגען דעם מענטשן. און מען דארף לערנען מיט אים פשוט אלף בית, און נאכדעם זאכן פאלן אין פלאץ. מען קען אמאל טרעפן א אינגערמאן, דער אייבערשטער האט געהאלפן א שמחה, ער גייט מאכן א ברית, ער איז געווען אויף נעכט, ער איז טרוד שאפן עסן פאר די ברית מיט אהין מיט אהער, און און ער פרעגט אזעלכע נארישע שאלות אסאך מאל, ער גייט צו צו דער צו יענעם, וועמען זאל ער מכבד זיין, מיט דעם כיבוד מיט יענעם, וואס איז די גרויסע עילוי'שע תשובות וואס מען ברענגט אים? ער האט זיך דורכגערעדט מיט יענעם, יענער פרעגט אים, האסט שוין מכבד געווען דיין טאטן? האסט שוין געגעבן דיין זיידן? נו, איז געב! אה, מורא'דיג! ער האט אים אויסגעטראפן דעם תשובה, יענעם תשובה, מען קען מיינען, וואס האסטו געטון? וואס האסטו אים געענטפערט? איז געהאט א מענטש וואס איז פארגאנגען, ער איז פארגאנגען ווייל ער איז מיד, ער איז פארגאנגען ווייל ער איז, זיין קאפ איז נישט אויף זיך. מען דארף אים ענטפערן די פשוטע תשובות, א בחור'ל וואלט אים געקענט ענטפערן די זעלבע תשובות, נישט קיין גרויסע, דארף נישט האבן מער וואס א פיקחות. ווען א מענטש האט ריזיגע ספיקות אין לעבן, אסאך מאל איז דא, האט ער אמת'דיג, ער ווייסט נישט, און ער טראכט ביי זיך, דאס איז שוין באמת א דיני נפשות'דיגע שאלה, און ס'איז טאקע אזוי, ס'איז אמת. ער דארף וויסן ס'איז זייער נוגע, ס'קען זיין ער וויל פארן, ער וויל גיין כך וכך, אבער ס'קען זיין ער גייט פוגע זיין זיין טאטן, מצד שני קען ער האבן א גרויסע תועלת, האט אזעלכע טיפע שאלות, אוי לי מיצרי אוי לי מיוצרי, וויפיל מאל איז דא וואס דו נעמסט דעם איד און דו בויסט צוריק די אלע, מ'לערנט אביסל עשרת הדיברות, ס'דא אנכי, ס'דא כיבוד אב ואם, שטעלט עס אוועק, נו, האסט געטון וואס איז ריכטיג, דו האלטסט אז דו וועסט פארלירן פון דעם וואס איז ריכטיג? ס'איז ריכטיג, יא, דו פארשטייסט אז דאס איז א דאורייתא, דאס איז אפילו נישט קיין דרבנן, דא האסטו א הרגש, און דאס איז א ספק, און דא האסטו א ודאי, דו שטעלסט אוועק די פשטות פאר די מענטש, און ס'איז געווארן קלאר, ס'איז געווארן מורא'דיג קלאר. אבער אין דעם וועלט איז עס א חכמה אז מען זאל קענען צוריקקומען צום פשטות. אזוי ווי דער הייליגער ראפשיצער רב און נאך צדיקים וואס האבן גערעדט על דרך זה, וויפיל קלוגשאפט דארף מען האבן צו קענען מקיים זיין דעם תמים תהיה עם השם אלוקיך. צו קענען צוגיין צו אזא פשוט'ע מהלך, מען מעג דאס טון צו מען טאר דאס נישט טון, א מענטש פרעגט א געלט שאלה, א גאנצע סכסוך מיט זיין שותף, א גאנצע שאלה, און מען קוקט אים אריין אין די אויגן און מען זאגט מען מעג דאס טון? מען מעג דאס טון צו נישט? נו מען טאר דאך נישט. א מענטש האט א שאלה, ס'איז א גרויסע מחלוקת, איך זאל האלטן ווי די צד ווי די אנדערע זייט. איין מינוט, דו גייסט מבייש זיין א מענטשן? מען מעג מבייש זיין א מענטש? יא אבער! מען מעג דאס טון? ניין מען טאר נישט. נו איז וואס איז די שאלה? נאכאמאל, איז וואס איז די שאלה? ס'איז דא זמנים אין לעבן, א מענטש דארף חזר'ן, ער דארף חזר'ן די יסודות פון א איד. און ווען דו חזר'סט עס מיט א מענטש, דו לייגסט אריין צוריק אייבערשטער אין דעם נשמה, דו לייגסט צוריק אריין די פשוט'ע חיים, ווען א מענטש האט א בהירות און ער פארשטייט דאס, ס'קען אפילו זיין די שווערסטע זאך פאר אים, ער וועט עס מקיים זיין, ער וועט פאלגן, ווייל ער וויל טון וואס איז ריכטיג, און ס'איז בא'טעמ'ט, ס'איז לעכטיג, ס'איז גוט, טעמו וראו כי טוב השם, ווי גוט פילט א מענטש ווען ער האט מוותר געווען א גאנצע פלאן זיינע ווייל אפשר יענער וועט ווערן נפגע, אפשר וועט עס וויי טון א איד, לאז, מיינע רצונות וועט מען שוין זען א צווייטע מאל, אבי נישט טשעפען א איד, וואס איז די הרגשה נאכדעם? וויאזוי דאווענט זיך א מנחה נאכדעם? ס'איז דיר גוט? זיין א ריכטיגע איד, א גלייכע מענטש, מוותר זיין אויף געלט זאכן ווייל דאס איז וואס איז יעצט ריכטיג. האבן אמונה און דאווענען צו די רבונו של עולם מיט פשוט'ע תהלים זאגן, אויפשטיין פארטאגס, ער רעדט צו די רבונו של עולם, ער בעט זיך אז די רבונו של עולם זאל אים העלפן אין די נסיונות פון די היינטיגע טאג, העלף מיר גיין ריכטיג, ווי גוט איז דאס, ס'דאך אזוי פשוט, מען קען מיינען אז מען דארף אבער זיין א א עפעס א מין פיקח שלא מעלמא הדין צו צוקומען צו אזעלכע גרינגע זאכן, די תירוץ איז. ווייל די מהות פון דעם וועלט, די מהות. איז צו נעמען א מענטשן און אים מרחק זיין. מרחק זיין מיינט נישט בדווקא אלעמאל מיט עבירות, מרחק זיין מיינט ער זאל ער זאל פארגיין, ער זאל נישט געדענקען, אזוי ווי ווען א מענטש רעדט א שיחה, ער פארברענגט, ער שמועסט מיט איינעם, און מען רעדט נישט עפעס ספעציעל, ס'פארט פון איין מינוט צו די צווייטע, און ער געדענקט נישט ווי ס'האט זיך אנגעהויבן, איז איין מינוט, ווי איז מען אריינגעפאלן אין די מעשה, איך ווייס, קיינער געדענקט שוין נישט, אקעי, שוין נישט נוגע, דאס איז די מהלך פון דעם וועלט, א מענטש זאל גיין מענין לענין, האט אנגעהויבן מיט א מצוה, אינמיטן האט זיך פארשמועסט מיט איינעם, און פון דארטן איז געפארן צו עפעס א דברים בטלים, פון א דברים בטלים צו א לשון הרע, אזא גזירה שווה, א היקש, ס'איז געגאנגען, ער ווייסט נישט אפילו ווי אזוי, געדענקט נישט. ער איז אנגעקומען אין טבת שבט, ער געדענקט נישט די לעצטע זאך וואס איז געווען פארדעם, אבער ס'האט זיך אנגעהויבן ערגעץ ווי מיט גוטע קבלות, די חלק געדענקט ער אין תשרי, און נאכדעם, נאכדעם איז ער, האט ער אנגעהויבן, און נאכדעם געדענקט ער שוין נישט וואס איז געשען, ער ווייסט נישט, ער איז עפעס פארפארן ערגעץ. ס'פשוט נעמט א מענטש און ס'פירט אים מיט היסח הדעת און מיט קרומקייטן ער זאל פארגעסן ווי ער האט אנגעהויבן, ער זאל פארגעסן אזעלכע פשוט'ע זאכן. מ'קען זען אמאל א מענטש וואס איז אזוי פארקראכן, ברוך השם, א נארמאלע חסידישע ציבור, ס'נישט די, ס'נישט די פשטות, אבער ס'גייט אזוי ווייט, דו קענסט אמאל זען א מענטש וואס איז פארקראכן מיט חקירות, מיט אפיקורסות, אביזרייהו, אזעלכע סארט. און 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 ס'איז דאך אזוי נאריש, ער האט פארגעסן די אלף בית, לאמיר דיר צוריק נעמען, לאמיר גיין פון אנהייב, איין מינוט, ס'איז דא א וועלט, דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט, ניין? כ'מיין, מ'טאר נישט ארויסזאגן פון מויל, איז וואס זאגסטו? ס'נעמט דרייסיג סעקונדעס צו זען אז דער מענטש איז אזוי פארגאנגען, ער פארגעסט שוין, ער געדענקט שוין נישט וויאזוי ער הייסט, ער האט פארגעסן אזעלכע פשוט'ע זאכן, ער רעדט דאך אזוי נישט צו די זאך. עס איז אזוי פארגאנגען, אזוי קוקן אונז אלע אויס ביי אונזערע פראבלעמען, ביי אונזערע פראבלעמען ווי מען איז פארגאנגען, איינער בתאווה, איינער אין כבוד, די אנדערע אין געלט, און בכלל אין בלבולים און אין ספיקות און אזעלכע סארטן זאכן. עשרת ימי תשובה שטעלט אוועק א מענטש נאכאמאל, עשרת הדיברות, עשרה מאמרות, יסודיות'דיג, יסודיות'דיג, ער לערנט אין די תורה, מלכיות זכרונות שופרות, תשובה טון, ווי אלע ספרים זענען מסביר מיינט א מענטש זאל צוריק גיין צום שורש, ער זאל געדענקען אז ער אליינס האט אויך אמאל געווען גלייך, נאר ער איז אביסל פארגאנגען, ער זאל צוריק גיין צום פשטות. שובה ישראל עד השם אלוקיך ספרים טייטשן, גיי צוריק צו די חלק הנשמה וואס איז קלאר ביי דיר, פנימיות פון די נשמה וואס דארטן איז נאך זאכן זענען גלייך, גיי צוריק צו יענעם גלייכקייט. ס'איז דא אין הלכה די שש מצוות תמידיות וואס א מענטש דארף אלעמאל חזר'ן און לערנען. צו זיין א ערליכע איד דארף מען קענען חזר'ן יסודות, אהבת השם, יראה פון די רבונו של עולם, שויתי השם לנגדי תמיד, די ערשטע סעיף אין שולחן ערוך, מען מוז דאס חזר'ן, ס'קען נישט זיין אז א מענטש זאל האבן אזא סארט מחזור פון דף היומי, פון אזא סארט מצב אז ער קומט צוריק צו סעיף א' אין שולחן ערוך איינמאל זיבן א האלב יאר, דעמאלטס איז אזוי, קומט ער צוריק צו שויתי, ס'קען נישט. ס'קען נישט זיין אזא סארט געלעבן אז ער קומט צוריק צו די יסודות איינמאל אין אזויפיל צייט. ער האט געהערט אסאך שיינע ווערטער, ער האט ארומגעטון אסאך ענינים אין אידישקייט, אבער די יסודות הדת ס'איז נישט אויסגעקומען, ס'איז נישט אויסגעקומען. געווען פארנומען לערנען קדשים, ער האט זיך נישט געטראפן מיט די רבונו של עולם. דאס איז א מענטש שטעלט זיך ריכטיג אויף אזא סארט אופן, מען זעט אז די גרעסטע צדיקים האבן האבן גע'חזר'ט פשוט'ע זאכן פון די מויל, מען זאגט קריאת שמע יעדן טאג, לאמיר זיך מתבונן זיין, קריאת שמע בבוקר, בשכבך ובקומך, מען דארף ליינען קריאת שמע, ס'פאדערט פאר די נשמה צו ליינען קריאת שמע, חוץ די אלע טיפע זאכן. חוץ די אלע שמות הקדושים, חוץ די שמירה פאר די מענטש, א מענטש דארף ליינען קריאת שמע בכוונה אינדערפרי מיט ביינאכט, ס'האט אין זיך די גרעסטע פשטות וואס קען זיין, און אויב מ'איז דאס נישט מקיים מיט פירוש המילות, פעלט עס פון די אלף בית פון אידישקייט, און יעדער איינער ווייסט דאס, ס'איז נישט קאמפליצירט צו דאס פארשטיין, א מענטש האט נסיונות, יעדן טאג האט א מענטש שוועריקייטן, ווען א מענטש זאל קומען נאך א. ער איז אויפגעלעבט, ער איז הייליג,. ער האט יעצט געהאט א חיזוק, ס'טוט זיך גרינגער, מ'איז בוחר בטוב, ס'כאפט נישט אזוי שווער, איז ווארעם, שוין, זאל זיין וואס ס'איז, ס'איז גוט, ס'איז פיין, דער אייבערשטער וועט שוין העלפן. ער גייט צו ריכטיג. ווען א מענטש ליינט קריאת שמע בכוונה, טייטש פון קריאת שמע, דער רבונו של עולם איז איינס, נישטא נאך א כח, קיינער קען מיר נישט וויי טון, קיינער קען נישט מזיק זיין, קיינער קען נישט צונעמען גארנישט, דער אייבערשטער איז א טוב ומייטיב, אור החיים הקדוש טייטשט, מען דארף אינזינען האבן ואהבת את השם, די ווארט פאר די ווארט אלוקיך, די ווארט הוויה אליינס, ער דערמאנט זיך ווי גוט דער רבונו של עולם איז, ער דערמאנט, ער דערמאנט זיך ווי מועיל, וויפיל ס'העלפט אים על כל צעד ושעל. ווי זיס, טוב, מועיל, ערב, ביי די ווערטער השם אלוקיך דערמאנט זיך, ס'איז נישט גוט אוועקצוגיין פון די רבונו של עולם, ס'איז נישט בטעם, נישט בזה, נישט בבא, ער דערמאנט זיך ס'איז נישט דא נאך עפעס, מ'דארף לערנען בשכבך ובקומך, מ'דארף לערנען בלכתך בדרך, ס'טוט אים וויי, ס'געט אים א ציפ, פארוואס איז עס נישט מסודר ביי מיר? דאווענט ער צו די רבונו של עולם שמונה עשרה גלייך נאכדעם איז מסמיך גאולה לתפילה אז דער אייבערשטער זאל אים ווייזן די וועג ווייל זיין קאפ טוט אים וויי יעדע מאל ער פארט און ער קוקט אריין א ספר אין זיינע אויגן ס'שווינדלט אים ס'גייט אים נישט ס'גייט נישט ס'טוט אים כאטש וויי ער רעדט וועגן דעם ער דערמאנט זיך דעם אמת מען דארף לערנען ער דערמאנט זיך די פשוט'ע יסודות הדת אויף א טעגליכע אופן בבוקר בערב נאכאמאל. וואס קען מען טון? לאמיר כאטש דאווענען אז ס'זאל ווערן מסודר, לאמיר עס נישט פארגעסן. דאס ברענגט א מענטשן צו לעבן א גוטע לעבן, א טוב השם לכל'דיגע לעבן, אז עס זאל אים זיין גוט, ווייל ער איז דבוק אין די רבונו של עולם וואס איז טוב. איינע פון די סיבות פארוואס צדיקים האבן גע'חזר'ט אלע יארן אז מען זאל אז מען זאל לערנען חסידישע ספרים, מען זאל לערנען מוסר ספרים, מען זאל לערנען טעגליך, יעדן טאג, יעדן טאג זאל מען לערנען א ספר מוסר, א חסידיש ספר, די יסוד הדברים איז מיט אזא פשטות, אזוי פשוט. די וועלט איז א וועלט פון שכחה. שטייסט אויף אינדערפרי יצרו של אדם מתגבר אז ער מאכט דיך פארגעסן. איי דו האסט נעכטן געלערנט, און צוויי טעג צוריק, און דריי טעג צוריק. ס'גייט דיר נישט העלפן. אויף היינט דארף מען היינט לערנען. מחדש בטובו בכל יום תמיד. ס'איז דא יצרו של אדם מתגבר, און דו דארפסט עס היינט הרג'נען. יענע נייע יצר. דו הרג'סט נישט די היינטיגע יצר, איז ער דא, ער איז חי וקיים, ס'האט גארנישט צו טון מיט נעכטן. איז אזוי אמת, מ'דארף נישט זאגן אז ס'איז אמת ווייל צדיקים האבן אלע אזוי געלערנט, דאס מיינט צו זאגן מ'דארף נישט, מ'דארף נישט האבן אמונה אויף דעם, מ'קען עס זען בחוש מיט די גרעסטע אופן פון בחוש וואס איז נאר שייך, וואס ס'פאסירט צו א מענטש, ער זעצט זיך און ער לערנט נאך א יסוד, נאך א יסוד, נאכאמאל גע'חזר'ט אזעלכע פשוט'ע יסודות, אבער מ'דארף עס יעדן טאג חזר'ן, יעדן טאג. אזוי האט א מענטש א סייעתא דשמיא, דעמאלטס און נאר דעמאלטס קען ער זיך רופן אז ער איז א בא לטהר. צדיקים האבן געטייטשט אז לעתיד לבוא צדיקים מיט רשעים וועלן קומען מ'וועט זען די יצר הרע, נדמה להם כהר נדמה להם כשערה, די רשעים וועלן וויינען. וויאזוי קען זיין אז אזא הארעלע האבן אונז נישט געקענט צורייסן אזא קליינע יצר הרע, צדיקים וועלן נשתומם ווערן, ווי קען זיין אז אזא גרויסע בארג האבן אונז געקענט זיך מתגבר זיין? און וואס איז די אמת, די יצר הרע איז א האר, צו די יצר הרע איז א בארג? נאר בית אהרן ברענגט עס און נאך צדיקים, ס'איז א בארג פון הארעלעך אזעלכע, הר של שערות, דאס איז די יצר הרע, יעדן טאג איז דא א האר, די גאנצע. יעדן טאג קומט ער מיט א פרישע הארעלע אזא נייע נסיון א נייע שכחה א נייע קרומקייט יעדן טאג, און ווען דער מענטש גייט נישט און שעכט עס יעדן טאג מיט א קרישמע מיט אפאר קאפיטלעך תהילים ערנסט, ער טרייט ער בעט דער רבונו של עולם זאל אים העלפן מיט לערנען ספרי יסוד וואס ער זאל זיך נאכאמאל היינט דערמאנען. ער זאל זיך היינט דערמאנען וואס דארף א איד טון אויף דעם וועלט, איז דעמאלטס האסט איין טאג עס נישט געטון, איז יענע האר געבליבן, נאך א טאג האסט עס נישט געטון, נאך א האר איז געבליבן, נאך א האר, ס'ווערט א גאנצע בארג, שפעטער איז עס זייער שווער צו פטור ווערן פון דעם, עס שפירט זיך ס'איז א גאנצע א ריזיגע זאך, צדיקים זיי גלייבן נישט. די צדיקים זאגן, כ'האב נישט געשפירט אז ס'איז געווען אזוי שווער. די תירוץ איז, ביסט גערעכט, ווייל אויב מ'טוט וואס מ'דארף, איז עס טאקע נישט אזוי שווער. איינע פון די גרעסטע יסודות וואס א מענטש איז עוסק ווען ער איז עוסק בתשובה איז, שטעל זיך אוועק נארמאל. דו גייסט ווייטער האבן יצר הרע'ס, דאס פארשטיי איך. דו גייסט האבן, שטייט פון צדיקים, יעדן איינציגסטע טאג קען א מענטש נישט זיין נאנט צו די רבונו של עולם אויב ער האט נישט יענע טאג גרויסע נסיונות. גרויסע נסיונות, ס'איז אפיציעל אזוי, ס'גייט זיין גאר שווער, די טענה אויף די מענטש איז, פארוואס אבער זאלסטו עס נישט מאכן א סדר ווי דו שטעלסט זיך אוועק? זיך אוועקשטעלן מיינט אז דער מענטש פארשטייט אז אן האבן תורה יעדן טאג, און מען רעדט וועגן תורה רעדט מען סיי די פייער פון א בלאט גמרא, סיי די פייער וואס איז דא פון חסידישע ספרים, פון מוסר ספרים. יעדן טאג האט ער נאך אביסל, נאך אביסל אויף די שערות, ער מוז דאך האבן עפעס קעגן דעם יצר שאדם מתגבר, נישט וואס האט ער געטראכט? ער האט תורה און ער האט תפילה, ער גייט דאווענען, אזוי וועט ער זיך אנהאלטן, אזוי וועט ער בעטן די רבונו של עולם, ער שטעלט זיך אוועק, אויב מען שטעלט זיך נישט אוועק ריכטיג א מהלך הדברים מיט די ענינים, זייער שווער, זייער זייער שווער צו טראכטן, וואס האסטו, איך מיין, וואס איז געווען דיין פלאן? אזוי דערציילט מען דאך אז ס'איז געווען א בעל עגלה וואס האט זיך געטראפן נאך אביסעלע פירן זיין פערד און וואגן האט זיך געטראפן איבערגעקערט, צובלוטיגט, צוריסן, די וואגן אינגאנצן, די פערד, ער האט זיך געטראפן אינגאנצן פון אלע זייטן צוקלאפט, ער האט זיך מורא'דיג געוואונדערט, ער איז געקומען פרעגן ווי אזוי איז דאס געשען אז די פערד האבן מיך אזוי אהינגעשלעפט. איך געדענק זיך ווען איך האב זיך אוועקגעשטעלט האב איך געקוקט צו איך שטיי גלייך, איך האב געקוקט צו איך האלט ריכטיג די שטריק דארטן וואס זאל צוהאלטן די פערד, ווי אזוי איז דאס געשען? האט אים יענער געפרעגט, יא, וואס האסטו געטון נאכדעם? זאגט ער, וואס הייסט נאכדעם? וואס נאכדעם וואס איך האב געזען אז ס'איז גלייך? יא נאכדעם, זאגט ער, וואס איז משנה? איך פרעג דיך, וואס האסטו געטון נאכדעם? זאגט ער, נאכדעם בין איך געגאנגען שלאפן, ווייל איך בין געווען זיכער אז איך האב עס אוועקגעשטעלט ריכטיג, איך האב דאך, איך האב דאך באמת בודק, איך האב בודק געווען צוויי מאל צו עס איז ריכטיג. האט אים אנגעקוקט, עס איז אזא מין נארישקייט, יעדע, דו דארפסט האלטן די פערדעלעך א גאנצע צייט, ווייל יעדע מינוט וואס דו קוקסט נישט אדער דו שלאפסט וועט ער זיך דרייען רעכטס לינקס, ער וועט דיך אהינפירן, די פערדעלע וואס איז אנגעבינדען אין די מענטשן, די פערדעלע דארטן, ווען דו געסט נישט יעדן טאג א נייעם פאטש פאר דעם פערד, איז דער גייט דיך פירן. הרי חושך אריין, און אפילו ווען דו האסט אים געשטעלט גלייך ראש השנה, זיך געשטעלט, זיך מקבל געווען, געוואוסט זייער קלאר וואס ער וויל, וואס ער פלאנט צו טון, וואס איז זיין תוכנית, שוין, דאס האט ער זיך אוועק געשטעלט, נו, און נאכדעם וואס האסטו געטון? נאכדעם וואס האב איך געטון? נאכדעם בין איך צוריק געגאנגען. דאס דארף מען געבן א פאטש יעדן טאג. ס'קען נישט ארבעטן אנדערש, אבער ס'ארבעט דאך אזוי גוט. ווען א מענטש, לאמיר רעדן דעם אנדערן חלק, ווען א מענטש טוט עס נישט, איז ס'איז נישט נאר א פראבלעם ברוחניות, נאר וואס געשענט איז, ס'איז זייער אומבאטעם זיך צו טרעפן נאך די אלע מכשולות, אלע פראבלעמען וואס ער האט אנגעמאכט, און אלע זאכן וואס ער דארף יעצט גיין מסדר זיין, ווען ער וואלט נאר פון פארדעם זיך זיך אביסעלע מער מסדר געווען. ס'איז דאך אזויפיל בעסער ווען א מענטש שטעלט זיך לכתחילה ריכטיג, ס'איז אזא דרך. ארוכה שהיא קצרה, מען שטעלט עס אוועק פארדעם, איז מתכנן פארדעם, פונקט אזוי ווי א בנין, עס איז כדאי נאך א יאר אין תוכניות, נאכאמאל, און נאך געלט צו צאלן, און איבערמאכן, אלעס איז בעסער ווי מקצר זיין ביי די תוכניות דארטן, און מ'עט שוין, מ'עט שוין, מ'עט שוין, מ'עט שוין מסדר זיין, דער אייבערשטער וועט העלפן, אלעס איז בעסער, די עגמת נפש פון ווען מ'האט מקצר געווען די תוכניות איז הונדערט מאל מער, הונדערט מאל מער. אזוי ריכטיג, ס'איז אנהייב א יאר, א מענטש איז נקי מעוונות, דער שפת אמת ברענגט אז א מענטש דעמאלטס קען זיך שטעלן, ווייל ער איז ריין, ער האט די קאפ אויפן פלאץ, דעמאלטס איז די זמן, דעמאלטס איז די עת מצוא ווען ער דארף זיך שטעלן. ס'איז דא נאך א יסוד, שטייט פון הייליגן קדושת לוי, ער ברענגט דא אויף ראש השנה, זאגט די בארדיטשובער רב, זאל זיין א זכות טאקע, א מליץ יושר פאר אונז, זאגט די קדושת לוי א מורא'דיגע יסוד, אנהייב יאר קומט שפע פון די רבונו של עולם פאר יעדע מענטש, די שפע וואס קומט איז די זעלבע שפע, מען טיילט נישט אויס פון אויבן אז פאר דעם גיבט מען געלט, פאר די אנדערע גיבט מען אזא סארט הצלחה, ער האט געדארפט האבן א דירה, ער האט געדארפט האבן א שידוך, ער האט געדארפט האבן געזונט, און מען טיילט אויס פאר יעדע איינער וואס ער האט געבעטן, ווי ער האט געקוועטשט, ווי ער האט געקלאפט מיט זיין פיס, ביי די ווען ער האט געזאגט די תפילה ביי די אבינו מלכינו, נישט אזוי ארבעט עס, בכלל נישט אזוי. די מהלך וויאזוי דאס ארבעט איז, אז ס'קומט די זעלבע שפע ווייל ס'קומט פון איין פלאץ, מקור הברכה, רבונו של עולם שיקט שפע פאר יעדע מענטש. יעצט ווענדט זיך אין די מענטש וואס א סארט כלים ער גרייט צו, און וואס ווי די שפע וואס קומט אזוי ווי א טראפ וואסער, וועמען גייט עס אנטרעפן? וואס ס'טרעפט? דאס הייבט אן נתפשט ווערן, דאס ווערט נתרחב און דארטן גייט אריין א ברכה. רעדט ער אויס זייער קלאר אז אויב א מענטש איז פארנומען אז ער דארף זייער שטארק האבן אזא גשמיות'דיגע זאך, אזא סארט גשמיות'דיגע זאך, און די זעלבע שפע וואס קומט האט אנגעטראפן דעם מענטש אין אזא סארט מצב, וועט עס קענען ברענגען א הרחבה פון דעם גשמיות'דיגן ענין. די פראבלעם אבער וועט זיין אז היות אז דער מענטש איז ווייט אין רוחניות און זיין רוחניות האט נישט באקומען קיין קיין שפע, קיין ברכה, איז צוליב דעם וועט עס נישט קענען האבן קיין קיום, ווייל ווען א מענטש וועט גיין ער וועט אפטון וואס ער דארף נישט און זיין מח וועט זיין ווי ער דארף נישט, פארלירט ער די השגחה און ער האט נישט כלים ווי אזוי צו עס קענען אויסנוצן די ברכה וואס ער האט באקומען. אויב א מענטש שטעלט זיך ריכטיג, דאס הייסט, ער זאגט זייער קלאר, שטעלן זיך ריכטיג הייסט אז זיין מח און זיין לב טראכט, ווי אזוי קען איך נענטער ווערן צו די רבונו של עולם, וואס קען איך טון אז איך זאל נענטער ווערן, איך זאל מצליח זיין. און ער טראכט עס אויף כמה אופנים, ער ווייסט נישט ווי אזוי, איז זאג תהילים אז די אייבערשטער זאל זיך עפענען דיין מח ווי אזוי, דו ווייסט נישט ווי אזוי, דערווייל כאפ אריין א מצוה, זיי בשמחה מיט עפעס א מצוה וואס דו האסט געטון, אבער דיין מח ולב זאל זיין אריינגעטון אין אין השתוקקות און שאיפה צו די רבונו של עולם. דאס זאלסטו טראכטן, אין דעם ביסטו, דארטן ביסטו, דאס איז דער מענטש. זאגט ער, ווען א מענטש איז אין די עשרת ימי תשובה, טראכט ער אזעלכע סארט מחשבות, איז וואס געשענט איז אז די שפע וואס קומט צו אים, די נייע שפע פון די יאר, קלאפט זיך אריין אין אזעלכע מחשבות, אין אזעלכע הרגשים, אין אזא מצב פון א נשמה, און וואס געשענט איז אז ס'ווערט נתרחב, ס'גייט אריין א ברכה דארט, די זעלבע שפע איז אנגעקומען און ס'האט זיך אנגעטראפן אזא מין מענטש. אה! ס'ווערט אזוי ברייט ביי דעם מענטש, ס'איז דאך א מחיה, ווייל וואס געשענט איז אז די מחשבות הייבן אן זיין פרה ורבה, ער האט עצות מיט רעיונות מיט מהלכים, און וואס געשענט איז אז א מענטש איז גוט ברוחניות, איז דאך ממילא קומט דאך מיט די אלע אנדערע זאכן, איז די שפע געבט די רבונו של עולם, און זכרנו לחיים כתבנו בספר החיים, א מענטש בעט פון די רבונו של עולם דעם עיקר, און ער טראכט אויף דעם, און ער איז טרוד אין דעם. ס'נעמט אים זייער זייער א ווייטע וועג, ס'באגלייט אים דעם יאר אויף א מורא'דיגע פארנעם. ס'קען זיין, מ'זעט עס זייער אסאך מאל, אז פאר דעם האט דער רבונו של עולם געמאכט אז א מענטש זאל האבן חלקים אין רוחניות וואס ס'קלאפט נישט, וואס ס'טויג נישט, און דאס ברענגט ביי דעם מענטשן אז ער איז טרוד אין דעם. ווען א מענטש זאל קומען צו ראש השנה און זאגן אייבערשטער ס'איז ברוך השם, מסתם האסטו אסאך אסאך נחת, ס'איז ברוך השם קלאפט, קוק פאר יארן ביז די יאר, קיין עין הרע, ער טראכט אזוי, ס'איז אים גוט, ער זאגט רבונו של עולם, ס'וואלט נישט געווען שלעכט זאל זיין נאך א יאר, ער איז נישט טרוד צו טראכטן וואס טוט מען דא מיט דעם פראבלעם דא. איך זעה נישט וואו צו גיין, איך זאל אזוי טון, איך זאל אהער טון, ער טראכט נישט אזוי, וואס געשענט איז אז אפילו זאל ער בעטן און אפילו זאל ער טון מצוות, ער לערנט, ער פרובירט תשובה טון, אבער זיין מח גייענדיג אין גאס אדער שטייענדיג בין תפילה לתפילה, לענגערע תפילות, מבאר, די מח איז משוטט, די מח טראכט נישט אזוי שטארק, ווי בעט מען אן צו די רבונו של עולם, אהא, ס'איז אים גוט. האט דער רבונו של עולם אונז געהאלפן. ס'איז איינע פון די מעלות ווען א מענטש גייט דורך יסורים אין רוחניות, אז די עצם זאך אז דער מענטש שטייט אין א מצב און ער זוכט, ער זוכט ווי ווי געב זיך אן עצה, דאס קלאפט נישט און דאס קלאפט נישט, אפשר זאל מען טון אזוי, אפשר זאל מען טון אזוי, זיין טרוד אין א זאך לייגט אריין א מענטש אין די ריכטיגע מצב, און ס'איז פאר אים די גרעסטע ברכה. ס'איז נכלל אין דעם וואס חז"ל זאגן, כל שנה שרשע בתחילתה מתעשרת בסופה. רבותי, רשע בתחילתה זאגט דאך רש"י מיינט אז ער האט א לב נשבר פאר די רבונו של עולם, ס'איז נישט נאר אז ער איז ארעם אין גשמיות, א מענטש וואס ס'קומט די הייליגע טעג, ס'קומט עשרת ימי תשובה, א שבת שובה, א ערב יום כיפור, א יום כיפור, און ער שפירט זיך אז ער איז רשע בתחילתה. ס'טויג נישט. א איד דארף זיין אנדערש. א איד דארף לערנען אמת'ע בעסער א ערנסטקייט פון א מענטש. א ערנסטקייט. ערנסטקייט מיינט אז ער געדענקט. נישט אז ער פארמאכט זיין אידישקייט פאר דריי שעה, יעצט שמועסט ער סתם. די מח איז אלעמאל אויפן פלאץ. ס'איז דא גרויסע גרויסע יסודות אין אידישקייט, מ'דארף אזא אזא תיקון אין דעם. ס'טוט אים וויי, ס'טוט אים מורא'דיג וויי. ער ווייסט נישט צו די יאר גייט זיין אסאך בעסער, וויפיל ער קען זיך, זיין אלטע הרגלים, כ'מיין, ער האט דאך די זעלבע חברים, אהין אהער, איך נאר זיך, איך נאר זיך נישט. זיי פארנומען מיט דעם, טראכט אמת'דיג, טראכט ווי אזוי און וואס, און צו ס'איז יא און צו ס'איז נישט, אבער ברגע וואס דער מענטש איז רשע בתחילתו האט א לב נשבר, איז ער שטייט ער גוט, ער איז אין א גוטע מצב. איינע פון די נקודות, צדיקים האבן אלעמאל גערעדט אז זיי ווילן אז זייערע חסידים זאלן נישט האבן קיין צייט צו טון עבירות. קאצקער נאך, האב נישט קיין צייט צו טון עבירות. איינע פון די פראבלעמען ווען א מענטש טוט א עבירה, איינע פון די פראבלעמען, ס'איז דא נאך אוודאי, אבער איינע פון די פראבלעמען וואס מען כאפט אסאך מאל נישט איז, די מצב ווי די מענטש געפינט זיך בשעת ער טוט די עבירה. לאז אפ יעצט וואס ער האט געטון, די שאלה איז ווי איז ער געווען אז ער האט נישט געהאט קיין פראבלעם צו טון אזא סארט זאך. ווען ווען מען זעט א מענטש וואס ס'קומט ס'איז אינמיטן דאווענען מען בעט זיך אויס מען קען זוכה זיין צו קרבת אלוקים, דו זעסט דעם די תנועה פון די מענטשן, די מצב ווי ער שטייט, וואס ער שמועסט, און ער לאכט ארום דארטן. מען דארף נישט קוקן אין שולחן ערוך צו פארשטיין דער פראבלעם פון רעדן אינמיטן קדיש, דאס איז, מען דארף זען ווי חמור דאס איז, דאס איז נאך א נושא. די שאלה איז, וואס איז די מצב פון דעם אינגערמאן אז וואס האט אים צוגעברענגט אז דאס איז, דאס איז ווי ער איז, ער שטעלט זיך פאר, וועלכע סארט מענטש בין איך? כ'בין דער סארט מענטש וואס ווען מענטשן דאווענען פאר זייער אייגענע לעבן, און א מענטש. בעט ער איז פארנומען טראכטן איך יתרצה, ווי אזוי קען נתרצה ווערן, דער מענטש האט נישט קיין פראבלעם יעצט, דאס זעט מען אויף אים, ער האט נישט קיין שום פראבלעם יעצט, אים איז גוט. ווען א מענטש איז אין אזא סארט מצב, שטעלט זיך פאר די שפע קומט יעצט צו אים, וואס זאל עס, ס'זאל ברענגען שפע פאר די ליצנות וואס ער מאכט, ס'זאל ברענגען אז ס'זאל זיין פרה ורבה, אז די אייבערשטער וועט אים העלפן יעדן טאג וועט ער האבן נאך דריי מילתא דבדיחותא'ס, וואס גייט נתברך ווערן יעצט? וועלכע זאך גייט יעצט ווערן גרעסער און שטערקער? ווי איז ער? און דאס דארף א מענטש אינזין האבן, ס'איז זייער אסאך דא ביי מענטשן אין אזעלכע חלקים פון די טאג, חלקים, א מענטש דארף עוסק זיין אין אסאך וויכטיגע זאכן וואס מען דארף, טעכנישע זאכן, ס'איז דא אסאך זאכן וואס א מענטש איז עוסק, נישט אלעמאל ביסטו יעצט עוסק אין תורה און אין תפילה, אבער א מענטש דארף קענען כאפן א בליק אויף זיך אליינס, א שפיגעלע אזא, ווען איך בין נישט עוסק בתורה ובתפילה, ווען איך טו אהין איך טו אהער, ווי בין איך דעמאלטס? ווי, ווי, וואס איז מיין מצב? כ'האב אינגאנצן פארגעסן פון די רבונו של עולם, אפילו איך טו נישט קיין עבירה, טעכניש איז נישט יעצט געווען קיין עבירה, אבער איך האב אינגאנצן, כ'האב אלץ פארגעסן. אמאל א מענטש האט מחשבות וואס ער, ער חלומ'ט ארום יעצט אין קנאה תאווה וכבוד, גארנישט געטון. ער קען זיצן אין בית מדרש אויף די גמרא, אבער ער האט יעצט א מורא'דיגע צמאה לך, איך וויל נישט זאגן לך, ס'איז צמאה נפשי צו וואס? צו צו קנאה תאווה וכבוד יעצט, דארטן איז ער. ווען די רבונו של עולם יודע מחשבות איז זייער אומבאטעמט, אונז בעטן פון די רבונו של עולם, און דאס איז די עבודה, דאס איז די עבודה פון עשרת ימי תשובה, מען זאל זיין פארנומען מיט גוטע זאכן. בעשייה, בגמילות חסדים, בתורה, בתפילה, אבער ער זאל זיך אוועקשטעלן, ער זאל זיך אוועקשטעלן ריכטיג, וועלכע סארט מענטש ער איז. מען זעט דאך אין חזל אז די טעג צווישן יום כיפור מיט סוכות ווערט נישט גערעכנט, די ראשון דחשבון בעוונות איז די ערשטע טאג סוכות, אלע פרעגן די שאלה יעצט. און די פשוט'ע תשובה, די גלאטע תשובה איז, אז די טעג צווישן יום כיפור מיט סוכות איז א מענטש איז געווען עסוק, ער איז געווען טרוד, די הכנה פון די מצוה איז גרעסער ווי די מצוה אליין. די נקודה איז דא זייער שטארק, בשעת וואס דער מענטש, אפילו ער האט נישט יעצט געשאקלט לולב מיט אתרוג, אבער בשעת וואס דער מענטש לויפט ארום טון מצוות, ער לויפט ארום העלפן א איד, ער לויפט ארום, ער פרובירט דאווענען, יא געגאנגען, נישט געגאנגען, אבער ווי איז ער, ווי איז די נפש פון די מענטשן? איינע פון די הרהורי תשובה וואס איז דא ביי א מענטש איז, ווי בין איך? וואס איז מיין מצב וואס איך בין נישט דווקא בשעת איך טו א מצוה, ווי, וואס איז מיין רצון? וואס איז מיין שאיפה? וועגן וואס טראכט איך? און דאס ווערט זייער שטארק אוועקגעשטעלט פון די ידיעות וואס א מענטש לייגט אריין ביי אים אין קאפ. ידיעות מיינט מען צו זאגן דברי תורה, די הייליגע ספרים וואס א מענטש לערנט. ווען א מענטש נעמט זיך פאר, א מענטש איז זיך מתבונן אין דעם אז ער ווייסט אז די וועלט גייט ברענגען קרומקייטן, מענטשן גייען אים מציע זיין זאכן וואס זענען קרום. ער קען מאכן א שטיקל השקעה, ס'איז א קליינע דריידל וואס מען דארף מאכן, און נאכדעם מען קען מאכן אזויפיל און אזויפיל געלט, און נאכדעם, דו ווייסט נישט אין וואס פאר מין שוואכע מינוט דו גייסט זיין, ווען גייסט זיך לאזן נארן, און נאכדעם גייסטו פרעגן צען מאל, וואס האב איך געטראכט? וואס האב איך געטראכט? איך בין דאך דער וואס אלעמאל רעדט אז מען דארף זיין א מיושב'דיגער מענטש, פארוואס פונקט איך? וואס איז געווען די מעשה? און נישט דאס איז די שאלה וואס דו האסט געטראכט, די שאלה איז א אנדערע, פארוואס ביסטו נישט געווען אין פלאץ דעמאלטס? פארוואס האסטו א וואך פארדעם נישט געלערנט קיין חסידישע ספרים באופן וואס דו האסט פארגעסן דיין תכלית אין לעבן? ער האט פארגעסן צו טראכטן פון השתוקקות אז זיין זיין שאיפה איז, זיין תפילות זענען נאך קרבת אלוקים, זיין ווייטאג איז פארוואס בלאנדזשע איך דא ארום? אין וועלכע פסוקים אין תהילים האסטו זיך געטראפן פארדעם? א מענטש קומט אים פארדרייען די קאפ, ס'פארדרייט א קאפ, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וועגן וואס דו רעדסט. אמאל, ס'דא, ס'דא צוויי דרכים. ס'איז אריכות דברים אבער ס'איז דא צוויי דרכים, מ'קען עס אנרופן אין חינוך אבער ס'איז בכלל נישט, ביסודו קומט עס פון שפע וואס קומט אויף די וועלט, אבער די גרינגסטע משל צו דעם איז חינוך, מ'זעט אז משה ואהרן האבן געפירט כלל ישראל, אהרן הכהן מידת ההוד איז געווען מצמצם זיין, דאס הייסט ווען א מענטש איז געקומען עובר סדריות מקרבן לתורה, ווי די ראשונים דארטן זאגן, די מדרש ברענגט אז די מענטשן האבן געזאגט צו זיך, ווען אהרן הכהן וואלט געוואוסט וואס א עבירות איך טו, ווען ער וואלט נאר געוואוסט, וואלט ער קיינמאל נישט גערעדט מיט מיר אזוי, האבן זיי תשובה געטון. דא האט מען געדארפט זאגן יענער וויל שלום מאכן מיט דיר, מען איז מצמצם, מען רעדט צו אים לפי זיין דרגה. משה רבינו האט נישט אזוי גערעדט, משה רבינו האט גערעדט מה ממיתם מיום דעתי אתכם, כאילו וואס וואס רעדסטו דא אזעלכע נארישקייטן, אזעלכע שטותים, אזוי נאכאמאל און נאכאמאל, משה רבינו האט גערעדט מידת הנצח מער, אראפגעקומען שטארק צו זיי, מה ה' אלקיך שואל מעמך כי אם ליראה. די גמרא פרעגט, יראה מילתא זוטרתא היא, און לגבי משה, אין טיפערע ספרים איז איינע פון די טייטשן וואס ס'איז איז, אז דאס איז די נוסח וואס משה רבינו רעדט, די וועג ווי אזוי משה רבינו ברענגט אריין אור צו א נשמה איז, זאג מיר, דו רעדסט נישט צו די זאך. וועגן וואס רעדט מען דא? רעדט סך הכל 24 שעה מסירות נפש פאר די רבונו של עולם. פארוואס האסט געטראכט אנדערש בכלל? אמאל איז דא א מענטש וואס ער קומט מיט א נארישקייט, ער קומט מיט א שטות, און מען קען נישט אפילו הערן וואס ער רעדט, ער רעדט זיך אזעלכע, ראש השנה רעדסטו וועגן פאליטיק? זאג מיר דו ביסט נארמאל? ראש השנה האסטו אינזינען אזא מין נארישקייט, אזא מין שטות, ס'פאדערט זיך נישט קיין תשובה. אז איך ענטפער דיר פשט איז אז איך אז איך בין מסכים אז ס'איז א שאלה. אזוי זעהט מען אסאך מאל אין די גמרא, שתק, מ'האט נישט געוואוסט, די אמורא האט נישט געוואוסט פארוואס פארוואס יענער איז געבליבן שטיל ווייל ער איז מסכים אז ס'איז א שאלה, צו ער איז געבליבן שטיל ווייל ווייל ס'איז נישט קיין שאלה בכלל. ס'איז נישט קיין נושא בכלל. דו רעדסט נישט פון די זאך. א מענטש דארף קענען אריינברענגען אנהייב ער זיך אוועקשטעלן א יאר, ער זיך אוועקשטעלן. אז ער לערנט ספרים וואס זעצן אים אוועק, ער איז א געזעצטער מענטש, אז ער פארשטייט אז ער האט נישט שאיפות, די גוף גייט אים נאריש מאכן, אבער זיינע שאיפות איז נישט אויף תאווה, זיינע שאיפות איז נישט אויף כבוד, זיינע שאיפות איז נישט אויף געלט, ניין ס'איז נישט די שאיפות, אויב די שאיפות איז אויף געלט און עבודת השם איז ארום. איר דארפט א דאקטער, דו דארפסט זען אז זאלסט זיך מסדר זיין די שורש הדברים, קום נישט יעצט רעדן וועגן סגולות און נישט וועגן קביעות עתים און נישט וועגן די מעלות וואס תורה קען ברענגען, אויב דאס איז וואס דו זוכסט, גיי ערגעץ אנדערש, אין תורה זוכט מען נישט דאס, ווייל דער מענטש וואס וואס זוכט ער? ער זוכט אנדערע זאכן, וועט נכשל ווערן אין גרויסע זאכן וועט ער נכשל ווערן. אוודאי די גוף דא וויל אהין, די גוף דא וויל אהער, אבער וואס ווילסטו? וואס וויל די נשמה? דו מוזט רעדן די שפראך פון די נשמה, דו מוזט געבן מזון פאר די נשמה, דו מוזט האבן אז די נשמה זאל צוריק שרייען צו דעם גוף, גיי אוועק פון דא, וואס רעדסטו מיר איין אזעלכע נארישקייטן? אויב דו געבסט נישט מזון פאר די נשמה, און א מענטש דעמאלטס לאזט וואקסן די שערות, ער לאזט וואקסן דעם שאיפה פאר כבוד, די שאיפה פאר תאווה, די שאיפה פאר געלט, אזא הצלחה, אזא נארישע, כל מיני זאכן, ער לאזט עס וואקסן באופן וואס ער כאפט אליינס נישט, אז מיט די גאנצע שמונה בגדים וואס ער קומט אריין ראש השנה יום כיפור אין בית מדרש, מיט די אלע צדקות וואס ער געבט, מיט די אלע ריזיגע מחזורים, מיט די פירושים דארטן, וואו איז ער? ער איז בכלל נישט דא. און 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 די אייבערשטער קען אים נאך ענטפערן זיינע תפילות נאך אויך, ס'וועט נאך קומען א שפע אויך, אבער צו וועמען? ס'וועט קומען ס'וועט קומען די שפע אריין צו א צובראכענע נשמה, צו א צו א צובראכענע זאך דא, און א מענטש. מוז זיך אוועקשטעלן רעדן דעם אמת, רעדן דעם אמת צו דעם נשמה, נאכאמאל רעדן אמת, נאכאמאל רעדן אמת, ער זוכט דעם אמת, ער זוכט די רבונו של עולם, ווי דער בעל התניא געזאגט, איך זוך נישט, ער האט זיך אויסגעדרוקט אזוי ווי, נישט נישט קיין מלאכים, נישט די מצוות, איך זוך דיר אליינס, רבונו של עולם, איך בין דא אויף דעם וועלט באשאפן געווארן דיר צו טרעפן, וואס עס וועט מיר ברענגען, רבונו של עולם, דארטן, דאס דארף איך האבן. און מ'איז בוחן א מענטש. וואס הייסט מ'איז בוחן א מענטש? מ'הייסט אים זאגן קריאת שמע, און מ'זאגט אים דארפסט ליב האבן די רבונו של עולם, אבער זאלסט וויסן, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. ס'איז דא א פרייז. קען זיין דו גייסט דארפן צאלן די פרייז. דו ווילסט אזוי שטארק. און אויב, און דער רבונו של עולם פרעגט, איך פרעג נאר, אויב דו וועסט דארפן צאלן א פרייז, אז דארף מען עפעס צו דארפן זיין נישט באקוועם, אבער און אנשטאט דעם גייסטו באקומען קרבת אלוקים. אנשטאט דעם וועסט דארפן עפעס צאלן, איך זאג דיר נישט וואס, אבער עס וועט נישט זיין אזוי באקוועם. דו ווילסט צו דו ווילסט נישט, האסט דאך געוויינט אויף קרבת אלוקים, האסט געוואלט דאס, ניין? האסט אוועקגעשטעלט יעצט א אהבת עולם, סתום לבנו בינה, יחר לבבנו, ואהבת את ה', און איך זאג דיר דא אז עס קען זיין אז זאכן וועלן זיין נישט פונקטליך אזוי ווי אבער אנשטאט דעם בתמורה וועסטו באקומען, אוי, וועסטו באקומען עפעס וואס מען קען עס נישט קויפן פאר קיין שום געלט, וועסט באקומען אמת, די זאך אליינס, דאס וואס דו האסט געבעטן, דאס וועסטו באקומען. אויב דער מענטש זאגט איך ווייס נישט, דארף עס איבערטראכטן, זאגט מען אים, בסדר, גיי אין די זייט, וועסט ממשיך זיין קריאת שמע נאכדעם וואס דו מאכסט א החלטה. לאז, דא דאווענט מען, דא גייט מען ווייטער, דו קענסט נישט גיין ווייטער, ווייל דו קענסט נישט אינזינען האבן די פירוש המילות דא, דו האסט נישט וואס גייסטו אינזינען האבן דא, בכל לבבך וואס? דו האסט נישט, וועסט מחליט זיין, קענסטו צוריק קומען, נאכדעם קענסטו דאווענען ווייטער שמונה עשרה. דאס איז בעצם טייטש פון דאווענען, און די אייבערשטער וויל אז א מענטש זאל עס אריין לייגן אין קאפ אריין. נישט נאכדעם וואס ס'קומט נסיונות, נאכדעם ער האט קשיות און ער האט חקירות און ער גייט דארטן צוריק אריין אז איין מינוט איז וואס מיינט עס, נאר פארדעם ווען א מענטש וואלט אריינגעלייגט די יסודות אנהייב די יאר, אנהייב זיין לעבן, און יעדע יאר איז א אנהייב פון א לעבן פון א מענטשן, אז אזוי גייט די סדר הדברים, די אייבערשטער בעט פון א מענטשן. דו ווילסט האבן קרבת אלוקים דאס פארשטיי איך, אבער ס'קען זיין אז דו דארפן אביסל ארבעטן שווער און זאכן וועלן נישט גיין לייכט, אבער די הכנעה וואס דאס וועט ברענגען, די ביטול וואס דאס וועט ברענגען, וועט ברענגען די אייבערשטער אליינס ביי דיר אין הארץ, דאס איז דאס איז די טייטש. און א מענטש דארף קענען זאגן, קען זיין איך האלט נישט אינגאנצן ביי דערביי, איך האלט אביסל ביי דערביי, ער טראכט וועגן דעם משל, די אנדערע משל, דאס איז די דאס איז די טייטש פון השם אחד, ער טראכט וועגן עבר'דיגע זאכן. א מענטש איז זיך מתבונן, די שוועריקייט האט אים צוגעברענגט צו דעם דרגה, די שוועריקייט האט אים צוגעברענגט צו דעם ענין פון קרבת אלוקים. דו דארפסט בויען די סוגיות. שפעטער ווען א מענטש קומט צו און אז ס'מאכט זיך א שוועריקייט ביי א מענטש, ס'איז אינגאנצן אנדערש. נשקו בר פן יהנה בסוף די דרך אשרי כל חוסה בו. איינע פון די טייטשן איז, א מענטש דארף זיך אנברענגען, בר איז א לשון פון תבואה, אזוי ווי יוסף הצדיק האט געטון, מען דארף נעמען אסאך ווען ס'איז די שנות השובע דארף מען נעמען, מען דארף זיך אנקלויבן נאך און נאך און נאך, לייג אוועק, לייג אוועק בר פן יהנה, אפשר קען זיין אז ס'וועט זיין ערגעץ וואו א חרון אף, ס'וועט זיין א שווערע מינוט, ס'וועט זיין א ליידער א נסיון, א שוועריקייט, בסוף די דרך, דו וועסט נישט וויסן ווי אהינצוטון, וועסט נישט וויסן גארנישט, וועסט זוכן חיזוק גארנישט וועט נישט העלפן. די מהלך איז ווען מען שטעלט זיך פארדעם אוועק מיט תורה, די אייבערשטער האט דאך געוואוסט אז אונז קענען נישט אן תורה, די אייבערשטער האט עס געוואוסט, פארדעם האט אונז געגעבן אזא מצוה, זיי זיך מדבק צו דעם אמת, זיי זיך מדבק צו דעם אור, א מענטש טרעפט זיך, איך האב געגרייזט, דאס איז נישט קיין שאיפה, דאס איז א שטות, דאס איז נישט קיין תכלית, דאס איז נאר א אמצעי, מען דארף די זאכן מסדר זיין ביי די מענטשן. מען מיינט אסאך מאל אז תורה לשמה איז עפעס א זייטיגע זאך, אייבערשטער פאדערט מען זאל לערנען תורה לשמה, און אויב נישט, אקעי, ער זאגט איך ווייס נישט, האב איך געלערנט תורה שלא לשמה, תורה שלא לשמה בא לשמה, און איך ווייס וואס, אבער אזוי בין איך א קלענערע דרגה, מען דארף האפן ס'איז נישט געווען לקנטר, דער מענטש פארשטייט נישט אז אויב ער גייט נישט לערנען אביסל מער לשמה, פון ווי פון ווי גייסט זיך א עצה געבן ווען די פראבלעם גייט קומען? זיי מיר נאר מסביר וואס דו טראכסט. דאס הייסט, די יושר דברי אמת ברענגט עס אויף א זייער א שארפע שפראך, אז די פשט איז ער נוצט די תורה אויף א לבוש צו בויען סיפוק, צו בויען כבוד, צו בויען, ער בויט עפעס אנדערש דא. יעצט ווען דו בויסט א אנדערע סארט בנין. אקעי, נעם אין חשבון, מ'האט געבויט א אנדערע בנין, ס'גייט נישט העלפן ווען א מענטש גייט דארפן אנקומען צו די רבונו של עולם און ער גייט האבן א גאנצע געבוי דא וואס האט זיך געבויט, א דמיון, א שטות, ס'גייט נאר אמת'ע אור גייט דיך העלפן, די רבונו של עולם אליינס, דאס גייט העלפן פאר די מענטשן, יעדע מענטש, די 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 זיסע בשורה פון די רבונו של עולם וואס די אייבערשטער איז מבשר פאר יעדעם איד איז. דו דארפסט נאר אוועקשטעלן דיין הארץ ריכטיג, קרעו לבבכם, שטעל אים אוועק ס'זאל נישט זיין שור פורה ראש ולענה'דיג, נאכדעם קענסטו נעמען תורה לשמה פון תהלים זאגן, דו קענסט לערנען תורה לשמה אפשר פון די גרעסערע מדריגות פון חומש רש"י, דו מיינסט אז מ'האט דיך געבעטן זיין אויף גאנצענע נעכט און פאסטן גאנצענע וואכן, ניין, ניין בכלל נישט, בכלל נישט, א מענטש קען האבן. בשמחה ארום גיין און טוהן וואס ער האט צו טוהן, און ער איז עוסק צו ס'איז לפרנסתו, צו יעדע ענין וואס איז דא מיט א געוואלדיגע געשמאק, ער לערנט לפי וואס איז ליבו חפץ, וואס ער האט הנאה, וואס ער האט א געשמאק, נאר דיין הארץ שטעל אוועק ריכטיג, נישט קרום, נישט נאריש ווי דעמאלטס איז די גאנצע בנין פארט נישט ריכטיג. דאס וואס דער רבונו של עולם בעט אמת'ע תשובה פון א מענטשן איז אז דער מענטש זאל אוועקשטעלן דעם הארץ, וואס ביסטו שואף? זאג קלאר, נישט נישט ארומיגע זאכן, וואס איז דיין שאיפה? וואס ווילסטו אנקומען? און וועלכע פרייז ביסטו מסכים צו צאלן? ווען א מענטש קומט קויפן, צו ס'איז בדרך כלל ביי גרעסערע זאכן, איז זייער אסאך מאל איז דא אזא מין אסיפה'לע וואס מ'מאכט מיט דעם מענטש פארדעם, און דו ווילסט די בעסטע, איך פארשטיי דו ווילסט די בעסטע, אבער. וואס א סארט פרייז ביסטו מסכים צו צאלן? ס'גייט דאך ללא גבול. אין יעדע סארט זאך וואס א מענטש קויפט, א מענטש א מענטש וויל א דירה, פארשטיי איך, זייער וויכטיג, מען דארף האבן וואו צו וואוינען, כ'האב פארשטאנען. יעצט אבער, וואס איז דיין תקציב? וואס ביסטו מסכים צו צאלן? און וואו, וועלכע שטאט ווילסטו עס קויפן? דו דארפסט זיך נישט פארענטפערן, אבער זאג מיר נאר קלאר וואס, וואס זוכסטו, און וואס א פרייז ביסטו מסכים צו צאלן פאר דעם? ווען א מענטש וויל זיך אוועקשטעלן, מוז א מענטש קענען ענטפערן די תשובות, ער מוז קענען ענטפערן. זאג מיר קלאר וואס דו זוכסט. א מענטש וואס קען נישט ענטפערן אויף דעם, ער קען נישט פירן קיין דין וחשבון, דו קענסט נישט תשובה טון, דו קענסט נישט ענטפערן אויף די שאלה, איז מאך, קום צוריק ווען דו קענסט ענטפערן אויף די שאלה. און ווען דו קענסט ענטפערן וואס דו זוכסט, וועסטו מיר זאגן וואס דו ביסט מסכים צו צאלן. זאג מיר וואס. איינער איז מסכים צו צאלן אביסל, איינער איז מסכים צו צאלן, א מענטש וואס וואס לערנט אביסל איז מסכים צו צאלן זייער אסאך, זייער אסאך, דאס איז די די עבודת השם פון א מענטשן איז, רבי עקיבא האט געזאגט, א גאנץ לעבן האב איך געהארעוועט אנצוקומען צו דעם הבנה, אנצוקומען צו די הבנה אז איך בין מסכים אלעס צו צאלן, אלעס אלעס. חידושי הרי"ם האט מסכים געווען צו צאלן 11 קינדער צו צו גיין צו דעם אמת, צו גיין צום צום רבי'ן פון פשיסחא. ס'איז נישט אונזערע השגות, זיי האבן נישט זיי האבן נישט קיין השגות. איך פארלוירן נאך א קינד, ער האט געזאגט איך בין מסכים צו צאלן פאר דעם אמת. אונז זענען בכלל נישט אין דעם וועלט. אבער מען רעדט וועגן אזעלכע דרגות. מען רעדט רעדט וועגן אנהייב דרגות, ס'איז נאר א מושג, א מענטש זאגט אזוי, אויף דעם בין איך מסכים צו צאלן כך וכך. צדיקים, זיי האבן געזאגט, זאל מען זיי אויסהאקן די אויגן, זאלן זיי זאלן זיי נישט זען א זאך, ער מסכים צו צאלן די ראיה, די גמרא ברענגט סוף קידושין, ער מסכים, ער גייט למעשה, ער גייט אזוי און אזוי טון, אמאל אין אמעריקע אין די שווערע יארן, א מענטש האט געזאגט איך בין מסכים צו אויפגעבן די ארבעט, דאס מיינט איך האב נישט קיין ברויט צו עסן, און די קינדער וועלן הונגערן, פאר שבת קודש, דאס איז די פרייז, איך גיי צאלן דעם פרייז, ס'איז געווארן א וועלט, עס איז א גרינגע וועלט. צוגעשטעלט, אלעס איז צוגעשטעלט, און דער מענטש דארף, ס'קומט נישט פאר די שאלה פאר די מענטשן, וואס בין איך מסכים צו צאלן אין מיין דרגה וואס איך בין? ווען א מענטש קען ענטפערן די שאלה, איז ווייסט ער ווי ער שטייט, ער ווייסט פונקטליך ווי ער שטייט, און דארטן ווי דו שטייסט דארטן גייט אריינקומען ברכה, דארטן ווי דו גייסט מתפלל זיין אויף חיים, גייט אריינקומען אזעלכע חיים גייט אריינקומען, אבער זאג נאר דעם אמת, רעד אויס דעם אמת ווי דו ביסט, און ווי דו ווילסט מען זאל דארטן ברענגען דעם שפע. א מענטש האט באשטעלט ס'זאל אנקומען שאפעס, ס'זאל אנקומען ספרים, ס'זאל אנקומען אלעס וואס ער דארף פאר דעם נייעם שטוב, מען פרעגט אים ווי זאל מען עס ברענגען? די אלטע שטוב, די נייע שטוב? דער אייבערשטער פרעגט פון א מענטשן, איך גיי איך גיי דיך ברענגען א נייע יאר פון חיים, קענסט מיר זאגן ווי איך זאל לייגן די ברכה? זאג מיר ווי? ווען דער מענטש געבט א נארישע תשובה און ער זאגט, יא, כ'האב גאר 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 שטארק געוואלט זוכה זיין אין דעם מכרז. אייבערשטער, מ'וועט מיר שוין מסדר זיין, איך וועל טון אזוי, איך וועל טון, איך וועל לערנען, איך וועל דאווענען, איך וועל געבן צדקה, אבי ער קומט אן צו דעם פינטל, אבי איך זאל באקומען יענעם ארבעט. דאס דאס האסטו געוואלט אנקומען? א מענטש דארף עס מזכך זיין. און די די שפת אמת זאגט אז אנהייב יאר, ס'איז טעג וואס איז געבויט אויף דעם אוועקצושטעלן די יסודות, ס'איז געבויט אויף דעם, ער שטעלט אוועק די אמונה, ער שטעלט אוועק אלע יסודות הדת, ער שטעלט אוועק די אני מאמין'ס, שטעלט אוועק די אלע יסודות אזוי ווי א איד דארף זיך אוועקשטעלן, און דאס ברענגט פאר א מענטשן די גרעסטע ברכה וואס ס'קען זיין, די גרעסטע ברכה. נאר אויספירן אז מ'קען נישט פארגעסן אז נאכן לערנען אלעס, ס'איז אסאך מאל קען א מענטש טראכטן שארפע דיבורים מיט אלעס, נאך די גאנצע מעשה, וויפיל דער רבונו של עולם בייגט זיך איין צו צוקומען צו די מענטשן אין וועלכע דרגה ער איז און אים העלפן, וויפיל דו ביסט, אבער אז ס'איז א א ריכטיגע קרעכץ, אז ס'קומט פון א גוטע פלאץ, איז דעמאלטס ס'איז נישט משנה, ס'איז בכלל נישט משנה די דרגה פון וויפיל דו בעטסט און ווי, ס'דארף נאר זיין אמת. א מענטש קען זאגן, איך בין נאכנישט אויף די העכסטע דרגה, אבער איך וויל שטייגן אין רוחניות לפי מיין דרגה, איך וויל איין איין דרגה העכער פאר מיר, אה, דאס איז אמת, דאס איז ריכטיג, דאס איז יסודות. ס'מיינט נישט וואס מ'האט גערעדט אז א מענטש אויב ער האט נישט די שאיפה פון די גרעסטע צדיק אויף די מינוט איז ער גארנישט. נישט דאס מיינט עס. ס'מיינט אמת אפילו אז מ'כאפט זיך אן אין דעם איז עס אמת. און ווען מ'איז זיך בונן אין ריכטיגע מחשבות און ער זוכט די רבונו של עולם, ער זוכט די רבונו של עולם אויף זיין שפראך. מ'האט געזאגט ראש השנה אז אלע אומות וועלן קומען, יעדער איינער גייט זינגען אויף זייער שפראך, אויף זייער וועג. מ'האט איבערגעטייטשט די תורה פאר די זיבעציג שטיינער, האט מען עס איבערגעטייטשט אויף אלע שפראכן, רש"י ברענגט דארטן אז אלע זאלן עס קענען ליינען. דער רבונו של עולם רעדט יעדע שפראך, נאר רעד צו אים, און רעד ריכטיג, אמת'דיג, לפי דיין דרגה, און דער אייבערשטער לאזט זיך אראפ, בייגט זיך אראפ פאר די מענטשן, ער זוכט אים, אבער די תנאי וואס דו זוכסט דער רבונו של עולם. אז דו זוכסט אייבערשטער איז די גרעסטע צמצום וואס ס'קען זיין, קען זיין א מענטש מיט ווייניג שכל, גאר ווייניג שכל, אבער דו זוכסט אייבערשטער. ער זוכט עפעס אנדערש דאס איז א פראבלעם, ער זוכט אייבערשטער איז אפילו די קלענסטע דרגה וואס דאס איז, דער אייבערשטער נעמט ארום דעם מענטשן, ער האט אים מיט א מורא'דיגע מורא'דיגע אהבה, ער העלפט אים, ער ברענגט אים סייעתא דשמיא, ער קערט אלעס איבער, ער ברענגט די מענטשן צו זייער א גרויסע דרגה פון נאנטקייט, זאל דער אייבערשטער העלפן זאל קענען ריכטיג תשובה טון. מען זאל קענען נענטער ווערן און עס זאל קומען א שנת חיים, אמת'ע חיים, וואס נעמט ארום אלע ענינים ברוחניות ובגשמיות. וועלט פון תוכן ווארט אייך אין קול הלשון אין ארץ ישראל 03 6171 114 אין ענגלאנד 0208 1917 000. אין אמעריקע, 646 663 7920.